Mo borok kuthum laima wngkha norok uanajaknaimo hinkhe oyang para digi borok thwiwi buskara nangwi o lash no ma tubu laikha. Lash no balwi ma tubu laikha joto borokni borok rok. Oyang para o puskara norok sina puskara borok thwikha hwnkhe puskara ma sabaio hwnwi obo puskara nangwi borok haino salo mangnwi mangtham hai se thwi tong sibung borokni para o. Tabuk khe borok lash no yang digi soriwi ma tubu laikha. Hajam kuchung ma kalaiwi borokni para tongwi para yakarwi yango ma phailaikha ta borok. Aswk borok kwbangma borok kharokma sindra wngkha ya da. Rest khailaikha tabuk khe lengya diba aswk balnani.